Allah'a şükrederim ki senin gibi bir hatunu bana nasip etti. Senin gibi bir yiğidin hatunu olduğum için ben de Allah'ıma şükrederim beyim. Boyun boylansın, soyun soylansın. Ömrüm de sana feda olsun. Beyim. Beyim. Yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş. İshak şifa çadırından kara otların bulunduğu kapları getir. Hemen. Tamam beyim. Haymana ile Gümüştekin'e haber verdiniz mi? Verdik beyim. Az çevir. Yan dön. Dön beyim. Abi. Rahat ol. Aytol'un. Kardeşim. Hala. Abi. Abi. Aytol'un. Kardeşim ne oldu sana? Aytol'un. Kardeşim ne oldu sana? Artuk Bey ne oldu burada? Uzak durun. Zor nefes alırlar zaten. Belli ki ikisini de zehirlemişler. Ne? Kardeşim kim yaptı sana bunu? Kim? Banu Çiçek yaptı beyim. Korkut Bey de Aytol'un hatun da kendilerinden geçmeden önce bunu söyledi. Hala. Dayı. Beyim Allah aşkına az sabret. Meselenin aslını bir öğrenelim evvel. Nesini öğreneceksin Gündoğdu Bey'im? Her şey ortada değil mi? Değil beyim Allah aşkına. Bırak beni. Ertuğrul bırak. Alın götürün bunu. Solur, Kaya yardım edin. Ertuğrul Bey'im, Tuğtekin Bey'e de haber verin. Durumları ağır. Eyvallah Artuk Bey. Yaşarlar mı bunlar? Gelip görsünler. Helalimsin. Otağımın, obamın umudusun artık. Soyuma soy, boyuma boy katasın inşallah. Bu rahmetli anamın yadigarıdır Gökçe. Bir ömür taşıyasın. Tuğtekin Bey'im. Boğaç. Beyim. Korkut Bey'imle Aytol'un hatun. Artuk Bey'im hemen gelsinler dedi.